Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция. Благовар районы Бәрсеүән ауылында йәшәүсе Хеҙмәт Даны Ордены кавалеры Хәлил Әхийәр улы Урмановты 70 йәшлек матур юбилейы менән ҡотлап, бер матур йыр ишеттерһәгеҙ дип яҙа тамашасыларыбыҙ. Хәлил Әхийәр улы 1950 йылдың 4 февралендә Благовар районы Бәрсуән ауылында туып үҫкән. Ул бала сағынан машиналарға мөккибән була. Механизатор ғаиләһендә тәрбияләнгән малай 7 яшенән үк техника тәмен татый. Үҫеп еткәс, комбайнсы булып эшләүсе атаһына ярдәм итә башлай. Мәктәп йылдарын тамамлагас, 1967-1968 йылдарда Дәүләкән һөнәри училищеһында электромонтер һөнәренә эйә була. Тыуған ауылында комбайнсылар етешмәү сәбәпле СК-4 техникаһы менән идара итә. Һуңғараҡ Совет армияһы сафтарында хеҙмәт итеп ҡайтҡас, тыуған ауылында электромонтер булып эш башлай. Яҙ еткәс, уны колхоз етәкселәре комбайнсы итеп күсерәләр. Йәш, эшсән Хәлил Әхийәр улының ни тиклем намыҫлы һәм яуаплы эшләүен 1974, 1975, 1976 һәм 79 йылдарда алған социалистик ярыштар еңеүсеһе знактары менән бүләкләнеүе дәлилләй. Инде 1976-78 йылдарда Благовар районының иң яҡшы комбайнсыһы исеме лә бирелә. Ҡәҙерле кешебеҙ Хеҙмәт Даны Орденында ала. Бихисап рәхмәт хаттары менән дә бүләкләнә. Благовар районы үҙәге Языкова ауылында етештереү алдынғылары таҡтаһында уның фотоһүрәте лә бер нисә йыл дауамында эленеп торҙо. Шул уҡ ваҡытта Хәлил Әхийәр улы Өфө ҡалаһында уҡып, водительлек таныҡлығын да алып сыға. Оҙаҡ йылдар эшләү дәүерендә булдыҡлы водитель булып та танылыу яулай ул. Йыш ҡына уға йыраҡ рейстарҙы ышанып тапшыралар. Тәбиғи газ индергән осорҙа уны газлы слесарь итеп тә тәғәйенләйҙәр. Ниндәй генә вазифа биләһә лә, бер ерҙә лә һанатмай. Бар эшен еренә еткереп, намыҫ менән башҡара ул. Эштән буш ваҡыттарында ҡулына баян алып ултыра һәм Урмановтарҙың йорто башҡорт, татар йыр-моңона күмелә. Хәлил ағай тормош иптәше Әлфиә менән 2 ул үҫтереп, уларға үҙ аллы аяҡҡа баҫырға ярҙам иттеләр. Үҙе бәләкәй генә булһа ла, оло йөрәкле, киң күңелле кеше. Ҡулынан килмәгән эше юҡ, ярҙамсыл. Ҡартаймай гел иҫәнлектә һәм һаулыҡта булып, шатландырып йәшәбеҙҙе Хәлил Әхийәр улы. Рәхмәт атай һиңә, мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түҙемле. Сәләмәт бул, ҡайғылар һис күрмә, Хоҙай ололаһын үҙеңде. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Ҡыуаныстар булып шишмә аҡһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. 70 йәшлек матур юбилейығыҙ менән ысын күңелдән ҡотлап ҡалыусы тормош иптәшегеҙ Әлфиә, улдарығыҙ Рәфис, Нәфис һәм барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән киленегеҙ Фатима Уразмәтова. Хөрмәтле Хәлил Әхийәр улы, һеҙҙең өсөн матур йыр ҙа һайланған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Шәшләреннән сыйпый-ул минем, әйтми миңа ауыр сүзләрҙән. Киңәшләрен бирер киңәшләр, мәңге җитәр тормош итәргә. Рәхәт йәшәр бу җирдә, бәхет кебек кирәк ул безгә, тикрәк ғүмергә.
булган мишкә ак көмеш, әти бирә безгә телемләр. Өйнең яме әтим булганга, күзләребез көлә шуңарда. Кулларын куяр өйнемә, ничек рәхәт яшәү бу җирдә. Бәхет кебек кирәк ул безгә, әти кирәк гомергә. Кулларын куяр өйнемә, ничек рәхәт яшәү бу җирдә. Бәхет кебек кирәк ул безгә, әти кирәк гомергә. Нинди генә кырыс булса да, ярдәм итәр авыр чакларда.